ndimaona kuchedwa kuti tidikire 8 koloko chifukwa muntimamu ndili munthu okwiya kwambiri. Ndefika mavyete fikani nditumwa unyinji kunoko kumavyete sitimaopa munthu yayi, sitimanyuma munthu, ndiye timangonena paire. Fikani mavyete, fikani mavyete, tikambe zinthu chifukwa zinthu nozafika nopa unkhumba nopa ugalo nosopana andi zomakhala ngati kuti chizolowezi zino. Anamiwa amenyedwa ngati mwana wa sukulu, anamiwa amenyedwa ngati mwana wa standard 1. Apolisi manjali nthumba ame kumangoonelera. Mavyete zikuchitikazi inuyo mukuona ngati kuti zisankho zizakhala za free and fair. Inu zomwe zikuchitikazi kuti chinthu cha chinyengo kumachitika, apolisi alipompo, aame alipompo, munthu nkumenyedwadi, ndiye mukuona ngati mavoti yanu azakhala za mtendere, pazakhala za chinyengo. You're really sure Malawi mungati kundisikimikizira kuti inuyo muli sure kuti zisankho zikubwerazi zizakhala za mtendere zopanda chinyengo? Are you really sure? Ngati pali munthu amene akuona ngati kuti zisankho zikubwerazi zizakhala za chilungamo, mukulemba m'madzi, ndikaterotu ine ndakhala kumakuza ndapita maposi tanga mukaona 2022 ndakhala ndikuatira mapuzo apolisi kuti apolisi mapalano nonse pati ena nonkumona ngati kuti ine zinongoyankhula chilimatu akutata ndi imfa ametu anali alipompo kumangoonelera, ena akukhapa pati manjali nthumba. Uku president wanu kupanga council search, Valentino Phiri komanda wa ame ali pati Inspector General wa Police Nzimayi uja si Nzimayi wabwino tamenecho. Ndiye madziwa mukumbukira last month kunali pressa yomwe Boni Kalindo ndi anthu ena, Lighton Mangochi ndi anthu ena anapangisa kulilongwe. Mukumbukira mpresa amene mumanena kuti apasa 21 days ana bero ntale manja kuti ayankhe za smartmatic, ndizo ti anabero ntale manja akhala bwanji munthu oyang'anira zisankho. Ine munthu ovutika ngati neyo Mvyete omwe ndilinso ndi mabiri wanga nakasakasaka 5 million
ndikuitumiza ku Malawi kuti presa imene itheke. Inali presa yodula kusiya mavuto anga kuno kutenga ndrama ngati imeneyo yambiri kwa ineyo yayigwirira ntchito imeneyo mikanayi kupereka kuti kuisakasaka ndama chokuyipeza kupereka ku Malawi kuti kuchitike presa kusiya mavuto anga. Timene tipange mademo koma Boni Kalindo, my big brother Boni Kalindo anandimbira phone amwene ndimaona ngati mademo atisapange ndikuti bwanji akuti inu zomwe akonzekerazo kuti tikapanga mademozo ayi zoipa bwanji adi kuli mifutitu perekweda mifuti ndikuti tisapange liziti chifukwa pamawa pano tikapanga mademo acha mwazi wa anthu amene ataphedwa kumeneko uli m'manja mwa ndani mwa ife. Anthu ana pesa ni ndani Maviete ndi Boni Kalindo. Mademo tisapange ine sindikufuna kuti mwazi wa anthu ukhale m'manja mwa ndani mwa ine. Ndeya mademo aja sinapange pesu. Naisa kuimbira foni kwa anthu amene ena ndiye amene maona ngati kuti ndiyankhule nawo ndiauze kuti akuluakulu zinthu pomwe zili pano musapangenso mademo koma no ma phone calls osamayanga anthu tinakachenjeza kuti musapange mademo ndipo zomwe zachitikira anamiwa ndichisoni itu ndichisoni chabe zomwe zachitika imene chapa chifukwa mademo aja amafuna kuti anthu aomberedwe kwene kucha. Nkhani ilipo apa ndionana kuti ifeyo tinaona kuti mademo right is not the right way. It's not the right way because ifeyo mademo aja tikupanga ngati anthu a third party, anthu omwe mayina awo ali pa ballot pacha. Bwanji sakutchukuma za ntali manjani, bwanji nkhani simatika kuvutika nayo. Ndezo makhanga kuti nkhani ija tikumaiko kanda achina Boni Kalindo achina namiwawo kudawa bwanji zikumakuza simatika koma DPP wa ali bwinobwino nazo, IUTM wa ali bwinobwino nazo, onsewa ali bwinobwino. Bwanji that's why anakampanga ataki namiwa because kuma demo kuja kumaina kukhaso da DPP ali kuti IUTM sali kuti Ford sali kuti APP sali kuti koma bwanji why sinukumva wena aliyesa papa wa DPP akumakakhala nawo kuje kumademo aja kumakanena kuti zantali manjazi tizione bwino. Ndio mangali zinthu zije tikungopanga ndifeyo angopanga achina namiwawo achina Boni Kalindowo achina Lighton Mangochi ngati kuti iwo angoduluka nawo sisi kuwakhuza chinkana anthu aja abula kudzamenya apolisa ngutani angoyang'anira because iwo aja kudziwa kuti awa alibe backing. Mademo aja kuna kali kuli anthu a DPP ma big officials muna ngati anthu anakamenyedwa. Why don't support us? Why simatipanga support? Monga ndakuzani kuti pressure ija 5 million ine mundu osakanga ndineyo 5 million yokuti nakaigwisa ntchito mmwe mwanga koma pande kanenga mangacha ndiye the way forward yomwe kamba ndi Boni Kalindo ndinena kuti nkhani tilowese ku court simple. Nkhani ilowe ku court lawyer alipo kale koma ndrama palibe chifukwa ineyo ndilibe ndrama zezo diso ndikalipire lawyer ndapanga kale ukuku zambiri zina ndi zina ndi leso ndi munthu sediso ndi limitation yanga nengani iyi ipite manja ilowe mu court ndiye aujena anthu musaone ngati kuti izi sango zikubwera zakhaza freeze and unfair ndi musayerekeze ndipo ngati simupanga kanthu apapa inangosa 2 months itu
5 years ina simukuona ziti ne 5 years hiyo amena mizu chakwera pochoka pazala wano chakwera Nodamus 2 nanga si amena mizu amva kukoma mipando ija nde inono muvutika no sati masewera muvutika ndipo amalawi musalole nde ineyo simantengera serious fakene chambireni sinapeza pa munthu a DPP kunimbira phone tipange banji Mr JB YTM palibe tipange banji Mr JB palibe umokanga lidudi ine JB nongo chukuma zosa ndikuza koba ine makano chukumira Malawi nde waya anta DPP wasa nimbira phone ko tuti milandu yena ilowe court fast tione kuje ku mathematics kulijana ma auditors apite kumeneko tike ma evidence yokuti ntali manjayo sali oyinira okhala wa ujeni tike evidence lipo kali ndipo is a conflict of interest she's totally linked to MCP. So how can somebody who is totally linked even kwao ino mungatenga atupere muluzi kamwika ujeni kamwika muntu wa ujeni waku muntu bambaka abakiri muluzi anali ya president ku Malawi mungatenge nde kumona ngati kuti muntu uja sakakondera UDF. Why? Because yeye ndi mwana wa UDF wa nyumba momo koma izizi kama kamba ngati kuti defender ndantha misala ntali manjayo tungulimbana naye is fraudulent. It's a fraud. Ndina anthu akuba kumakrako ati kuli Daudi Sulemani anagulidwa kuli Nzimai uyu Inspector General wa ku police anagulidwa kuli Valentino Piri wame anagulidwa ndiye ngati mukuliso ntali manja amene anagulidwa ndiye ngati muona ngati kuti mukapita kwina kwake kukakaza za ntendere muiwale ndikukuzani chuza kaza ntendere ngata koma mmenya na miwa zuwa likuswa ntengo a polisi alipompo. What is it telling you? Ndeti kamatu kwana ntamene wao kumatu kwana chimene chemisala kodi neyo ndwa misala basi kuti kumankhamu magazezi nino nokasimungadabwe kuti amene iyi satu kwana banja kwatu kwana amene wao nokasimungadabwe mutale kana ntukwana bwene bakiri muna ndiva ndikuntukwana loka muzi ndikuntukwana awa bwanji okhawa ndikwatukwana ndivuto ndine nokasimungangodabwa kuti uyu alikomwe ukuku awa kwatukanira njenju pa Facebook choncho mabwera njo sine salai ndikuzo chipende kupanga andi inuyo muli pa mavuto akulu ndipo ndimakhandi kukupemphererani kuti so nome mpanga bwanji chifukwa cha chimenecho ndifuna ndipange declare kuti ineyo JB Mviete Maviete tapanga endorse APM ngati president running ngati candidate watu wa president sine wa DPP koma ndikuona kuti apa basha I have to take a stand. Maviete tose tendikavutire ujeni APM Peter Mutharika Maviete tose pa 16 tukuvotera wa Mutharika. I'm endorsing APM as the presidential candidate watu wa Maviete. Ndipo ndizo satira zambiri zomwe ntati ndipange in campaign for APM free of charge ndi muchitira campaign Arthur Peter Mutharika free of charge.
tithana chaka chake ndi chinocho tithana ndei na DPP give me phone call tanimbireni phone anga siyovuta kupeza tanimbireni phone ndifa ndigwirana ni ntchito sindikufuna kanthu iye kwa inuyo sindikufuna ndrama ayi kwa inuyo tiyeni tigwirane ntchito tigwirane manja for the sake of Malawi tiyeni tisiye ndale uku tigwirane manja for the sake of Malawi ndiye for the sake of Malawi ife mavita taona kuti president ozamvotera ndi Arthur Peter Wamutharika full stop.